Bonjour à tous et bon sabbat. ʻIa ora na pāʻatoʻa, ʻia maitaʻi te mahana tāpati. Et nous savons tous que le jour du sabbat, c'est Dieu qui nous invite à se rassembler. ʻUa ʻite pāʻatoʻa tātou i te mahana tāpati, mahana teie ʻo tei piʻihia tātou i haʻaputuputu. Et nous savons tous que le sabbat a été institué par Dieu même. E nā te Atua iho i haʻamau te parau o te tāpati. Alors ce matin, je vais pas trop parler à travers le message. ʻEita atoʻa te parau e faʻarahi-roa-hia i teie poʻipoʻi. Et lorsqu'on regarde nos enfants qui sont en train de jouer, peut-être ils ont faim. ʻIa hiʻohia i tā tātou mau tamariʻi e haʻutiʻuti ra mai te mea ra ʻua poʻia paha. Ah, je voudrais demander aussi aux parents de prendre vos enfants à côté de vous. Tāparu nei au i te mau metua, ʻia nehenehe ānei ʻoutou e rave i tā ʻoutou mau tamariʻi i pīhaʻi iho ia ʻoutou. Et ce matin, c'est un grand privilège pour vous, les diacres et diaconesses. Teie poʻipoʻi, fānaʻo nō te mau tiʻatono tāne e te vahine. Parce qu'il y a deux jeunes qui ont lu votre texte de ce matin. ʻUa taiʻo aʻenei e piti nau tamariʻi i te parau tumu tā tātou nō teie poʻipoʻi. Et c'est un grand privilège que les enfants qu'on puisse faire travailler dans l'église. E fānaʻo rahi ʻia faʻaʻohipa-atoʻa-hia te mau tamariʻi i roto i te faʻanahoraʻa a te ʻĒtārētia. Parce que l'église a besoin de la jeunesse. Nō te mea tē tīaʻi nei, tē hiaʻai nei te ʻĒtārētia i te feiā ʻāpī. On a besoin plus tard, tous ces jeunes ici seront des diacres et des diaconesses. E ʻia riro mai rātou nō ananahi i te mau tiʻatono tāne e te vahine. Et peut-être des pasteurs aussi. Pēneiaʻe paha te tahi o te mau ʻorometua. Alors tout dépend maintenant de l'éducation des parents. Tei te mau haʻapiʻiraʻa ia tā te mau metua e ʻāfaʻi i roto i te mau tamariʻi. Et mon grand désir, Tōʻu hinaʻaro rahi. C'est que un de mes petits moʻotua puisse me remplacer le papi. E ʻia nehenehe atoʻa te hōʻē o te mau moʻotua i mono mai i te pāpā rūʻau. Et j'espère, à chaque fois, je demande à Dieu. E tē pure nei au i te Atua. Alors, ce matin, c'est un événement spécial pour nous. E ʻōroʻa taʻa ʻē roa teie poʻipoʻi. Et je voudrais souhaiter la bienvenue à tous ceux qui nous regardent à travers l'Internet. Tē hinaʻaro nei au i te faʻatae i te tāpaʻo o te aroha, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei nā niʻa i te rēni o te rara. Et à tous ceux qui nous écoutent à travers la radio. E ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei i te rāveʻa o te rātio. Oui, je dis que c'est un jour, un sabbat spécial pour tous les diacres. E tāpati taʻa ʻē nō te mau tiʻatono. Parce que nous allons consacrer trois personnes au service de Dieu. Nō te mea e pūpūhia e toru tino i te tāviniraʻa i te Atua. Alors nous pouvons dire que les diacres et diaconesses dans l'église adventiste même E te mau tiʻatono, e te mau tāne e te vahine i roto i te ʻĒtārētia. Doivent savoir ceci. E au ia rātou ʻia ʻite i teie parau. Que toutes les capacités que Dieu lui a données E te mau faufaʻa atoʻa tā te Atua i hō i roto i tō rātou rima. Peuvent être renforcées s'ils pratiquent l'humilité de Jésus-Christ. E nehenehe e haʻapaʻari faʻahou atu ā, ʻia faʻatupu rātou i te haʻehaʻa o Ietu iho. Et nous pouvons dire que les diacres et diaconesses, ce sont des serviteurs, des servants de Dieu. Te mau tiʻatono tāne e te vahine, mau tāvini rātou nō ʻō mai i te Atua. Alors nous pouvons dire que nous devons remercier Dieu d'avoir choisi ces personnes-là. Haʻamāuruuru tātou i te Atua i te māʻitiraʻa ia rātou. Qui est là toujours auprès de nos membres d'église. Rātou e tiʻa nei i te mau tāpati atu, e pīhaʻi i te mau mero ʻĒtārētia. Et qui est au service des autres. E tāvini nei i te tahi pae. Alors nous pouvons parler un peu de cette humilité se voit dans la disposition de servir autrui. E ʻite tātou i te ʻāʻau haʻehaʻa, i te tāviniraʻa i te tahi pae. Et nous pouvons dire que dans toutes les circonstances de la vie. I roto i te oraraʻa nei. Et c'est cela qui fait la force d'une communauté. Teie te pūai o te hōʻē ʻāmuiraʻa. Ou d'un serviteur qui est appelé par Dieu même. Nō te hōʻē tāvini ʻo tei piʻihia e te Atua iho. Et toutes ces personnes, les diacres et diaconesses, a été appelés par Dieu. Te mau tiʻatono tāne, te vahine, ʻua piʻi pāʻatoʻahia rātou e te Atua. Et je suis sûr et certain, parmi nous, ils n'ont plus ces responsabilités de diacre et diaconesse. E pāpū roa iāʻu i rotopū ia tātou ʻaita rātou i tiʻa faʻahou nei te tiʻaraʻa. Mais ils ont été consacrés par Dieu même. ʻUa haʻamoʻa-atoʻa-hia rā rātou e te Atua iho. Alors ce matin, nous allons consacrer trois personnes au service de Dieu, au service de l'Église. Nō reira e faʻataʻahia e toru tino i teie poʻipoʻi nō te tāviniraʻa i te Oui, c'est pour cela que c'est cela qui fait la force d'une communauté. Teie te pūai o te hōʻē ʻāmuiraʻa. Ou d'un serviteur qui a été appelé même par Dieu. E, nō te hōʻē tāvini ʻo tei piʻihia e te Atua iho. Alors nous pouvons voir aussi dans le Nouveau Testament. E ʻite atoʻa tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Alors le Christ apporte une nouvelle théologie. Teie ʻo Ietu i ʻāfaʻi mai nei te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī. Et qui est celle du diaconat, à savoir du service. ʻOia hoʻi te tiʻaraʻa o te tiʻatono nō te tāviniraʻa. Et l'exemple que Jésus nous a donné à la cérémonie de Sainte Cène, E i te hiʻoraʻa tā Ietu e hōroʻa mai nei i roto i te ʻōroʻa a te Fatu. Ah, il dit ceci, Jésus prit une cuvette, se plaça devant les uns et les autres. E ʻua rave aʻera Ietu i te tahi fāriʻi, ʻua tuʻu aʻera i mua ia rātou pāʻatoʻa. Et leur lava les pieds. E ʻua hōroi atu ra i tō rātou ʻāvae. Il a institué ce service appelé diaconat. E ʻua haʻamau aʻera i te tāviniraʻa o tē parauhia te mau tiʻatono. Et nous pouvons dire ce matin que Jésus même est le diacre par excellence. Parau ia tātou ē, ʻo Ietu iho te hiʻoraʻa o te mau tiʻatono e vai nei. Et puis il dit ceci. E tē parau ra ʻoia. En vérité, en vérité, je vous le dis. ʻĀmene, ʻāmene, parau atu vau ia ʻoutou. Le serviteur n'est pas plus grand que son Seigneur. E ʻaita te tāvini hau atu i te Fatu. Alors nous pouvons dire merci Seigneur pour ce matin. Parau ia tātou ē, māuruuru e te Fatu nō te De nous donner cet exemple sur l'humilité. Te hōroʻaraʻa mai te hiʻoraʻa i roto i te parau nō te faʻahaʻehaʻaraʻa. Et dans la parole même de Dieu, I roto i te parau a te Atua. Cette mise à part est accompagnée d'un geste simple. E i te faʻataʻa-ʻē-raʻa, mai roto mai te tahi faʻanahoraʻa haʻamoʻaraʻa. Et accompagnée par l'imposition des mains. Mā te tuʻuraʻa te rima i niʻa iho. Ils ont besoin qu'on impose les mains par Dieu même. E au ia rātou ʻia faʻatāvahia e te Atua iho. Et nous pouvons dire, nous découvrons aussi déjà l'imposition des mains dans l'Ancien Testament. Tē ʻite nei tātou i te reira mau faʻanahoraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito. Alors, on prend un exemple, Moïse, le prophète Moïse. ʻIa rave mai tātou i te hiʻoraʻa ia Mōte. Alors, Moïse impose les mains sur Josué. E ʻo Mōte e tuʻu nei tōna rima i niʻa ia Iosua. Et toute cette institution vient de Dieu. E teie mau faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua. Et dans le Nouveau Testament, I roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Alors nous constatons ce geste pour la première fois dans le choix des diacres. Tē ʻite nei tātou i te faʻanahoraʻa te mea mātāmua roa nō te mau tiʻatono. Et si dans l'Ancien Testament, l'accent est mis sur la prêtrise, E i roto hoʻi i te Faufaʻa Tahito, haʻamauhia te parau nō te faʻatahuʻaraʻa. Alors, dans la Nouvelle Alliance, il est mis sur le diaconat, à savoir le service. E i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻua tuʻuhia i niʻa i te mau tiʻatono, ʻoia hoʻi te tāviniraʻa. Et à ce titre, mes chers amis, E nō reira, hoa here mā. Le premier de tous les diacres, c'est Jésus. ʻO te tiʻatono, te mau tiʻatono atoʻa ʻo Ietu Metia. Oui, Jésus était serviteur. ʻUa riro Ietu ei tāvini. Oui, diacre par excellence. Te tāvini o te mau tāvini. Et Jésus dit ceci, Tē parau ra Ietu i te parau. Je suis venu non pour être servi, mais pour servir. ʻUa haere mai au, ʻeiaha ei tāvinihia, ei tāviniraʻa. Et même aussi, je voudrais dire à tous nos diacres et diaconesses, Tē hinaʻaro atoʻa nei e faʻatae i te piʻiraʻa i te mau tiʻatono tāne vahine. Oui, je suis venu non pour être servi, mais pour servir. ʻAita vau i haere mai ʻia tāvinihia, ʻia tāviniraʻa. Et je ne m'adresse pas seulement aux diacres, aux diaconesses. ʻEiaha noa te mau tiʻatono tāne te vahine. Je m'adresse à tous les membres d'église ici présents. I te mau mero ʻĒtārētia atoʻa rā i ʻō nei ʻo tē haere mai. Je suis venu non pour être servi, mais pour servir. ʻUa haere mai au, ʻeiaha ei tāvinihia, ei tāviniraʻa. Et nous savons, mes chers amis, le rôle d'un serviteur de Dieu. ʻUa ʻite tātou te ʻohipa a te hōʻē tāvini o te Atua. C'est de sauver quelqu'un. I te faʻaoraraʻa i te hōʻē taʻata. Oui, de sauver quelqu'un. Faʻaora i te hōʻē taʻata. Et c'est pour ça le service est important pour nous dans notre vie chrétienne. Nō reira te tāviniraʻa mea faufaʻa i roto i tō tātou oraraʻa teretitiano. Je ne peux pas être un chrétien sans faire le service même. E ʻaita vau e nehenehe e tiʻa i tōʻu tiʻaraʻa teretitiano mai te peu ē ʻaita vau e tāvini nei. Et si nous sommes des diacres par excellence, Mai te peu ʻo tātou te mau tiʻatono, te mau tiʻatono. Comme Jésus a fait dans sa vie, Mai tā Ietu i rave i roto i tōna oraraʻa. C'est-à-dire des serviteurs des uns et des autres. E tāviniraʻa nō te tahi e te tahi. Mais il ne faut pas oublier cela. ʻEiaha atoʻa rā e haʻamoʻehia teie parau. On va pas nommer seulement les personnes pour être sur ce poste-là, sur cette fonction. ʻEita tātou e māʻiti noa te mau taʻata e tiʻa mai i niʻa i te tiʻaraʻa. Mais il doit faire le service. E au rā ʻia tāvini. De servir les autres. Tāvini i te tahi pae. Alors, que signifie ce geste ? E aha te auraʻa i roto i teie ʻohipa ? Alors, nous pouvons dire que c'est un acte d'identification par Dieu lui-même. E faʻaʻiteraʻa teie nō ʻō mai te Atua. Et qui appelle par son esprit même. E ʻo tei piʻi nā roto mai i te mana o tōna vārua. Et je suis sûr et certain, les trois personnes qui seront consacrées ce matin, Pāpū roa iāʻu ē, ʻo rātou tei māʻiti-taʻa-hia i teie poʻipoʻi. Mais ils ont été appelés par Dieu même. Nā te Atua iho rātou i piʻi. Oui, et ils sont appelés par le Saint-Esprit. ʻUa piʻihia e te mana o te Vārua Maitaʻi. C'est-à-dire de reconnaissance de la part de la communauté. ʻO tei ʻitehia mai roto mai i te ʻāmuiraʻa. D'être mis à part pour une mission particulière. ʻO tei faʻataʻa-ʻē-hia nō te tahi ʻohipa taʻa ʻē. Et d'une autorité reconnue par la communauté. Te hōʻē mana nō roto mai i te faʻatereraʻa. Et transférée à ceux qui acceptent cette fonction. E ʻua tuʻuhia i te feiā e fāriʻi i teie tiʻaraʻa. Et enfin, c'est une mission avec des directives particulières. E tītauraʻa ia au i te tahi o te mau faʻaueraʻa. Oui, mes chers amis, nous avons été sauvés. ʻOia mau, faʻaora pāʻatoʻahia tātou. Dans un seul but. Nō te hōʻē noa tumu. C'était d'être au service des autres. E tāvini i te tahi pae. De servir les autres. Tāvini i te tahi pae. Et voilà le but du chrétien, mes chers amis. Teie te hororaʻa a te hōʻē teretetiāno. C'est d'être au service des autres. ʻIa tāvini i te tahi pae. Alors, la seule façon de démontrer notre amour pour Dieu même, E faʻaʻiteraʻa i tō tātou here i tō tātou iho Atua. C'est dans le service, je suis venu pour servir. Tei roto i te tāviniraʻa, ʻua haere mai au ei tāvini. Et tant que nous ne sommes pas dans ce royaume, E ʻaita tātou i tae atu ra i roto i te reira pātireia. Où nous serons face à face avec Dieu. I reira tātou e te Atua e mata e mata e te Atua. Oui, c'est au travers du service que se trouve notre priorité. Tei roto tātou i te parau o te tāviniraʻa tā tātou e tuʻu mātāmua roa. À chaque vision de Dieu dans la parole de Dieu, Mai roto mai i te mau ʻōrama i roto i te parau a te Atua. Alors une responsabilité est conférée. ʻUa hōroʻahia te tahi hōpoiʻa. Alors, lorsque nous revenons dans l'Ancien Testament, dans le livre d'Ésaïe, ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto i te puta a te perofeta Itaia. Lorsque Ésaïe a cette vision de Dieu, E ʻia ʻite ʻōrama aʻera te Atua, Itaia i te Atua. Ah, il dit ceci, malheur à moi. Auē hoʻi, auē te taʻata hara nei. Il tombe et aussitôt Dieu lui dit, qui enverrai-je ? E ʻua topa atu ra, ʻua parau atu ra te Atua, ʻo vai tāʻu e tono. Voilà, c'est un service que Dieu nous demande de faire. Teie te tāviniraʻa tā te Atua e piʻi mai nei ia tātou e rave. Et nous devons nous lever de dire, comme Dieu dit ceci, qui enverrai-je ? E ia tātou ʻia tiʻa, mai tā te Atua e parau ra, ʻo vai tāʻu e tono. Et Ésaïe s'est levé, il dit, envoie-moi. Tē tiʻa ra ʻo Itaia i te parauraʻa ē, ʻa tono iāʻu. Alors nous tous ici présents, nous avons cette mission-là. Tātou pāʻatoʻa tei ʻāmui mai, teie te tītauraʻa ia tātou. Et lorsqu'on regarde l'exemple de Moïse, ʻIa hiʻo tātou ia Mōte. Après le buisson ardent, I roto mai i te auahi. Alors Dieu lui dit ceci, va délivrer mon peuple. Tē parau ra te Atua iāna ē, haere faʻaora i tōʻu nūnaʻa. C'est toujours au service. ʻOia hoʻi te parau nō te tāviniraʻa. Et lorsque nous regardons l'exemple de Gédéon, E ʻia rave tātou i te hiʻoraʻa ia Titiona. Après la vision même de l'ange, E i muri aʻe i te ʻōrama i tōna ʻiteraʻa i te merahi. Alors Dieu lui dit, délivre Amalek. E tē parau ra te Atua e faʻaora ia Amaleka. C'est toujours le service. Tei roto ā tātou i te parau o te tāviniraʻa. Alors, si nous sommes des serviteurs même de Dieu, Mai te peu e mau tāvini tātou nō te Atua. Et sur le chemin de Damas, lorsque Paul reçoit la vision, I niʻa i te ʻēʻa o Tamateto i ʻōramahia ai ʻo Pauro. Alors Dieu dit ceci à Paul. Tē parau ra te Atua ia Pauro. Il nous dit aussi ce matin à tous ceux qui sont là. Parau atoʻa mai nei tātou i te poʻipoʻi o tei tae mai. Et qui dit, lève-toi. E tē parau ra ē, ʻa tiʻa i niʻa. Lève-toi. ʻA tiʻa i niʻa. Va. Haere. On te dira ce que tu dois faire. E parauhia ʻoe tā ʻoe e au i te rave. Et tu seras pour moi un témoin. E riro ʻoe ei ʻite nōʻu. Alors nous sommes tous des témoins de Dieu. E mau ʻite anaʻe tātou nō te Atua. Nous sommes au service de Dieu. Nō te tāviniraʻa i te Atua. Et nous sommes au service des autres. E tāviniraʻa i te tahi pae. Oui, mes chers amis, le diaconat. ʻOia mau hoa here mā, te tiʻatono. Oui, ministère reconnu et apprécié par l'Église même. ʻItehia e auhia e te ʻĒtārētia. Oui, il n'est pas facile parce que là où il est question de relations humaines, E ʻere te mea ʻōhie nō te mea i roto i te oraraʻa ʻatiraʻa o te taʻata. Et ce n'est pas toujours facile dans le ministère. E ʻere te mea ʻōhie i roto i te ʻohiparaʻa. Alors Dieu veut nous démontrer ce matin Tē hinaʻaro nei te Atua e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi. Que s'il y a un endroit au monde entier Mai te peu ē tē vai nei te hōʻē vāhi i roto i teie nei ao. Où on devrait voir une harmonie des relations humaines, E ʻitehia ai te aumāiteraʻa i roto i te ʻatiraʻa te taʻata e te taʻata. Où tout le monde se sert mutuellement, E i reira te taʻata e tauturu ai te tahi e te tahi. C'est dans l'église. Tei roto i te ʻĒtārētia. Voilà, mes chers amis, que notre rôle, notre fonction même, Teie tā tātou hōpoiʻa, tō tātou tiʻaraʻa. C'est d'être au service des autres. Ei tāviniraʻa i te tahi pae. Ah, je remercie le Seigneur pour l'école du sabbat de cette semaine. Haʻamāuruuru vau i te Fatu nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma. Et comme Dieu dit ceci, je t'ai choisi Tē parau ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua māʻiti au iāʻu. D'être au service des autres. Ei tāviniraʻa i te tahi pae. Alors faisons le travail que Dieu nous demande de faire. E rave anaʻe te ʻohipa tā te Atua e parau ra ia tātou e rave. Et que le Seigneur puisse bénir tous ceux qui œuvrent dans son église. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua te feiā atoʻa e haʻa nei i roto i tāna ʻĒtārētia. Et si Dieu nous a choisis ce matin, Mai te peu ē ʻua māʻiti te Atua ia tātou i teie poʻipoʻi. Alors donnez notre vie à Dieu. Hōroʻaraʻa i tō tātou oraraʻa i te Atua. Et que nous puissions servir Dieu dans notre vie. ʻIa tāvini tātou i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Que le Seigneur vous bénisse. Haʻamaitaʻi mai te Fatu ia ʻoutou. Amen. Amen.